Salve família, kel Osmar Punga MC Pika dos Pika Antes de começa vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha Deixa aquele like para subir atenção no YouTube família Sima bu sabe kel vídeo li é curto, é papo reto, é nha opinião Pontchusco ku Rods Wiris, Matagal dja pô passe Mas na nha opinião, atxa ma kel balde foi mais forçado di ki bagulho, bu ta intende? Sima bu ta txeka na vídeo, bu ta txeka na reason di Rods Wiri Bu ta txeka na reason di Pontchusco Ma kel kuza li mes pasa un borraxa riba del so pa trankuliza es fans, pa trankuliza es momentu. Sima Rods Wiri dizafia Pontchusco pa el toki ma el ta dixa Fornelis, bu sabe ki pasa nton ba ta un kuza mano. É isu mano, negósiu ki ta envolve guita bu sabe kuzê, papu retu é sen filtru mano. Minha opinion é sinplis, é sertu, rapaz ten ki ta konversa, ten ki ta dialoga 100% mesmu i papu retu, ser transparenti ku kunpanheru. E kela ki é dretu mano. Má na negósiu di dinheru sai ma nen tudu é mel di roza, sénpri ta da prubléma. Nton, inportanti ki rapaz dja poi pas. Má na nha riason, na nha persepson, na riason di Rods Wiris i foi un pas memu forsadu. Rods ta tinha Pontxus komu se amigu, má Pontxus ka tinha Rods komu se amigu, bo ta ntende? Na kuza ki Rods fala na sénas ki ben públiku. Pode ser ten podri, ten kuza ki nu ka ta sabe, nen konta nu ka ta da, nen nu ka ta fika ta sabe, sa intende? É kel é papu retu ki N ta da Rods, mi ta tipo, N gosta di manera di Rods, pa Rods é un algen papu retu, é un algen ki gosta di verdadi mo mi, el é ka ta dexa nada pasa, mi si N odja un kuza ka sta dretu, N ta da papu retu, si bu ka kurti fodas, ami N ta da kel ki N ta atxa midjor, ba ta intende kuza? Firmeza Rods. Firmeza Pontxusku se ba fla ma Rodja obi ma katota di mundu pa Rodja pa e pas ku broda ba ta ntende kuza bagulho é loko nta po kel pretu li nhos ta odja bagulho sta kenti sima nhos sabi pika dos pika sta di volta na kaza ka nhos skese já já tudu dia ten video na li pa nhos fui. Boas família, N sta li sen microtes ki é pa nu poi un pontu final nes situason, nes tudu stória li sin ki kaba pa toma un rumu ki ka divia y ka é puzitivu nen é ka bon nen pa mi nen nen pa el pois pronto o kaminhu é chegar falar resolver situason pronto do robu y não robu dja nu fala tanbe dja sta tudu resolvidu entendidu pois tanbe un asuntu entre mi y el y siguimus pronto o kaminhu dja nu fala y axu ki tanbe nu kria so spoba Para o público também que está envolvido, que já hoje e pá, pedir desculpa por qualquer constrangimento e depois deixa um ponto final nesse, nessa situação ali. Ya família, sima dja fla e mutu ben, dja nu fala tudu kel ki nu ten pa nu fala. Ami sima pa nhos desdi inísiu, ami pa mi é un algen ki é super inpurtanti pa nha karera. Tudu pasus ki N faze na nha karera stive envolvidu i sénpri N konsidera-l un amigu pa mi. Nton, N ka sta kontenti ku el situason, rumu ki el sta ta toma. Nton, lógu kantu el fla pa nu fala, pa nu rezolve, N atxa-l un exselenti ideia pamodi ami N ta krê sénpri pa nu sta na pas, ok família? Nton, é super inportanti pa mi. N ta pidi nhos diskulpa tanbê pa tudu kes konstranjimentu li ki kauza kel konfuzon li. Inportanti na vida é kel-la, família, pa nu vive na pas, pa nu vive ku inerjia puzitivu, ok família? Bless! Pas.